Kitaan niyo, nanang, nagpindas ni anak ko. Ay na, malalaw na kanyak. Remo, pakun ka anak ko. Siyempre siya garo ti mami kan daddy na. Natural asya ti rumapaan na. Ay, anak ko. Kasano no makapagpanunot dagiti pudno adadakkel na ket alaenda ni Ezra. Ay na, legal ti panangampun ko ni Ezra, my dear. Isu adin dumapasamak dayta. Mabayada mo tamang sarungkar kan kwa na no kayat da. Diyak po ti paidam ti anak ko, nanang. Anak, Basta, nanang, nakaragragsakak tadimting ni Ezra iti biyag ko. Palagrik lang kat, ay no, komplet ang ti biyag ko, nanang. Ang sakit ni baby loves ko. Gusto ng baby. Ay, my dear, nagsarting nga dyan iti Ezra. Ala, amunan ti timag ko. Indurog na no. Ay na. di ka nga rod na ariwawa Ay. Amangan numakarieng. Ay, sorry. Happy lang, my dear. Sorry. Ay, hagyaman na. Nalpas kong di lesson plan ko. Ay, makailan na agmatlaingan. Ha? Ala, ang sangit din niya, straight to crib na. Ala, amuna nalpas kong di aramidat. Iso yung sangit na. Umay kang baby, ha? Paturugan ka pa. Sakta maturog ni daddy, mami. Ha? Ala? Napunumot gaya mo ti diaper na. Iso nagsangit. Ala? Wait lang, ha? Sukatan ta ti diaper mo, baby. Anak, siya kun ti mga sikasukin ni Ezra. Asikasumeten ti bagay. Amangan numala daw kay ti pagadalan ang pangisursuruam. Awanin ti inanam tanapuyat ka pa idirabi eh. Okay lang, nanang. Para ba titi anak ko? Iso ano po yata, nak? Malangaro din ka manganin Insagana konjay pamigatam. Ala, pasensya kayo na, nanang. Nang paglakid din, tada kayo abang tutulong kada kami iti anak ko. Anya kalakit din aya anak ko. Apo kukmeten ni Ezra. Iso apakaragsa ka akno makatulong ak kada kayo nga agama. I know, thank you, my dear. I love you. You're the best mom in the world. Agil-il man to'y anak kun akunak. Talaga ba't nga, Ming? Iso nga, I love you to the moon and back, my dear. Alawanan, mamati akon anak ko. I love you, mate. Ala-alaing ka manganin tadi kakit bala daw ijay pagadalan, anak ko.
Nagimas ito si Daan. Siyak tinagluto iti dayta, Daddy. Oh, really? Wen, anak ko. Tinulungak laang isaw tinagluto. Wow! So proud of you, baby darling. Daddy, Mommy, I'm not a baby anymore. Look, I'm a big girl already. Oh, so what? Oray pa'y balasang kanton. Si kanton na di baby. Hay! Buwak pa kita ka talaga. Lumaklakaya kon. Bayat at magdakil ka anak ko. Mayat na mapadasam ti bumakit kun lumakay anak ko. I like it, my dear. Azra, apay nga awan ti mamim. Ha? Adamot Ni daddy lang may nakikitak. Daddy kan mamik ni daddy. Ha? Kasunod dayta? Naggulo. Basta boyet. Ni daddy, isumat laang ni mamik. Ngam kuna ni daddy, adda kano nang ipas ngay kanyak. Ngam ni daddy mamik tinang padakkel kanyak. Ampong kalaing ngarud. Ha? Saan naka-apupod no nga anak ni dadim? Boyet? Ampong kaming gayam! Ampun! Husto matan uray ampunak. Talamnak ba't ni daddy mami? Oh, ampun! Oh, api nagsangsangit ka, anak. Impok-pok ka ngamin ni Boyat ngampo naglaang daddy. Ha? Ay, nagluko na diyang ubingan. Imububingan na bully. Daddy. Bayam, anak. Ta kasaritak to dagiti dadakkel na. Tapno agsardengan namang bulbulikan ka, ha? Thank you, Daddy. Basta dahito tilaglagi pa, anak ko, ha? Oray saan ka nagtawag kanyak, ipatpatay ka unay-unay. Daddy. Sa anak man na perpekto ang naganak, hanggang aramidit ti amin. Tapno mapasayat ka, ngaging kayo ti parang dakkel mo, anak ko. Di ka nagladingit, ha? When, Daddy? Sad ni Daddy. No sad ka, anak. I love you, Daddy. I love you more, baby Ezra. I love you most, Mommy. Ay, kayat ko dayta. I love you so much, my darling. Hug, Daddy, Mommy. Hug. Hug, anak. Ay na. Nagmaya ti feeling tagbali ng mami kan daddy. Naggasat ka, Benjamin myself. Nanang, nalaos ti guri ko ni Ezra. Aniya? Nagbara, nanang. Ipan kong sa langit ni hospital. Ay, paliiwom pa'y anak ko.
Patumaram iti para gurigor. Ken punasam iti nalamiis adanom. Tapno bumaaw ti gurigor na. Oo, nanang. Inaramid kong dayta. Ay, no, madanagan na ka talagan. Mala, urayin tangarong agkuri ti agas at inumar na. No saan latang agbaaw ti gurigor na ipantan iti ospital. Ay, madanagan na ka talaga, nanang. Normal laang iti ubing ti aggurigor anak ko. Isu kalma ka laang. Agbaaw tumetlaang ti gurigor ni Ezra. Agyaman na kiti Diyos. Nagbawan ti gurigor mo, anak ko. Daddy, di nagpampanawan ha? No, baby, no. San ka panawan? Adalang ni daddy ti abay mo. Thank you, Daddy. Agpaimbag ka, ha? Sana kahit ni daddy makikita ng agsakit ka. Uwan, Daddy. Kalpasan ti panagkararagta adwa itay. Mayatan ti rignak. Saan unay na malamin? Anak, Daddy, Mami, mabalin ka dia paturugan nak. sure. Kahit mo, maidayeng ko, tisigod nga idaydayen ko, tungkal paturugan ka. Sige, Daddy, kayat ko dayta. Okay. Alala, ikida mo nga rudan, bayat adang ganak. Uwan, Daddy. Okay? Ay na, kasla ka ano lang iha. Ita, may sakan anay a nurse. Da kayo tinagbalin nga inspiration ko, Daddy, Mami. No saan aga po iti adwa sakripisyo yung kanyak? Saan ako mamata nakaadal? Kan, gapuda ita iti kinatulog mong anak iha. Taoray ka sa no, ti ayat ko makaadal ka. No, di mo kahit ti agadal, ay awan mo't na ti maramidak. Daddy? Ay na, naggasatak. Tas ka tinagbaling anak ko, Ezra. Nagasgasa takpay Ngamin, da kayo tinagbalin na Daddy kan Mami. 2-in-1 ko naman. Ay na, nakasagana akong amapukaw. Ta nakitak tinasaya, ta nagbanagam. Manang ipatag, kan nasimpot ka nga anak. Kang runaan ti amin, adabuteng kan panagraem mo iti Diyos. Daddy, naipasayo lang kanyak ti ugali yu anadakkelak. Ura ibagbagada abakla kayo. Nasaya at kayo matatao. Ado ti atiwan yu amak ko na amalalaki. Ngam saan damot akabaulan at tumakder iti bukod da asaka. Lalaki dalang iti langangam. Isuda ti mako na asaloy wano baklay ti aramid. Ezra, anak ko,
Iso a proud ako unay kada kayo. Tada kayo tinagbalin at daddy kan mami. Daddy mami. Daddy, sumral ka ko niti work ko. Nagluto ako niti kaninyo. Mangan kay tulaangan, ha? Daddy, nangagdak ka di? Daddy? Dad? Are you okay? Yes, I'm okay. Okay, Dad. Sumral ka ko niti work ko. Mwah! Bye, Daddy! Daddy, apay nga saan ang nakiskisa yan tin sa ganak akanon nyo itay bigat? Saan kayo kadian ang nangan? Nanganak kita yan. Nabnabsuga kon. Kasano ang nangan kayo? Kat saan mo't anak sayan daytoy? Di kay nang nangan na nagmalmalam? Agawid akon. Daddy? Agawid akon. Agur-uray ang dananan kan tatang ko'y balay. What? Sige, balasan ko. Agawid akon, wen. Daddy, wait. Daddy! Daddy, wait! Anya ka din di mapaspasamak kini Daddy. Ezra, kalpasan ti amin at Tess ana isayangkat iti amam. Alzheimer's disease ti final diagnosis a sakit na. Anya? Doktora? Nurse ka, Ezra. Amom ti kasapulan dagiti pasyente akas iti kaso ti amam. Yes, Doc. Thank you. Daddy, apay nga agim empake kayo. Agawid akon. Urorayan da ko ni jibalay mi. Urorayan da ko ni jilugar mi. Daddy, adda ka dito'y balay. Kita am dagita o. Dagita aladawan. Si kadagita, hindi ka pambanawagam. Siyak mo't deta ubam a baby. Baby? Wan, Daddy. Kunayo hindi asyak ti baby yung nga oray dumakalak. Baby? Wan, Daddy. Ala, oh my God. Agsango tamangan. Nagluto ako iti paboritom. Ni Ezra, taglut-lut iti paborito. Siyak ni Ezra, Daddy. Sana si ka ni Ezra. Sana si ka. Sige nga, Rod. Oh my God, Dad. Mapantay dya kusina. Mangantapay. Kalpasan na. Sa pulanta ni Ezra.
Aday ta, daddy. Nagbanglo ka, no? Presko kan kalpasan na nakadigos ka. Hoy! Bastos ka! Agsisirip! Dad, sino ti kasasaom? Di tama lalaki di tao, agsisirip, bastos! Daddy, sarming dayta. Si kadayta alalaki. Sana siya dayta. Ada simrag dito yung agsisirip. Sige nga rod ha. Mabit lang ha. Papanawag dayta alalaki. Ala, umay kan dad. Mapantay di salas. Kalpasan na. Papanawag dayta alalaki. Daddy, daddy, apa yan? Impupukdak! Kahit nagsigura patayin! Di na kahit aparuaran! Dad, saan ka nakapupok? Ada ka dito silad mo. Dayta magdiri daw, oh. Dayta, oh. Impupukdak! Impupukdak! Daddy, gusto ko Impupukdak! Gusto. Apeng nagsangsangit ka. Awan. Awan, Daddy. Saan ka nagsangit, Wen? No saan nyo akayat nga agsangitak? Agid da kayo nga rudan, Wan. Kat maturog kayon. Wen. Iturog yun, taadalong pa ilang terabi. Maturog akon. Ngam, agawid akin dun bigat. Wan, Dad. Itulod ka ijay balayo inton bigat. Basta maturog kayon, Wan. Sige, maturog akon. Bantayan kayo. Aging ga makaturog kayo, Daddy. Wen. Ngam sana siyak ti dadim. Daddy. Ipatpatag kayo unay-unay. Di kayo pulos baybayan. Sa anak to ama-uma, mga sasikaso kada kayo. Tasan kayo mat ana-uma. Anangas asikaso. Kanang padagkal kanyak. Nagsakit para kanyak nga anak yu. Analipatan dakon. Kalaat anak baliw. Titaray tibiyag tayo. Hindi nagsakit kayo. Ngamamok. Uri makalipat ti panunot niyo. Sana makalipat ti puso niyo. Diyak tumauma amang ipalpalagip. Asyat ni Ezra. Ti anak yu. Daddy.
Happy birthday, Daddy Mommy! Birthday? Daddy, Mommy? Wen, sika ti Daddy Mommy. Siyakmat ni Ezra. Ti anak yu. Ezra? Wen, Daddy. Siyak ni Ezra. Malagip da ka di? Ezra? Sige, Daddy, ha? Saan mo napilitan ti bagiyong agpanunot? Nagsagana ak para iti kasangay yo. Ngamdya ko nagimbita iti bisita, ta. Diyo kaya ti adu at tao. Ezra? Daddy? Malagip da ka din? Ayabam da ng kentakang tamanganen. Uwan, ayabak ida no madamdama. Umuna tayon amangan. Ta, amok amabisin kayon, Daddy. Daddy, maturog kayon ha. Bantayan kayo, aging ga makaturog kayo. Bantayan? Wen, bantayan kayo. Aging ga makaturog kayo. Kaya tiyo kadita. Agistoryaak, bayat ti panagkidkidam yo. Istorya? Wen, Daddy. Amuyo kadi? Nakasing-sing ti amak. Para kanya. Isu ti the best daddy in the world. Ngamin. Impatag na kaspudpud no nga anak na. Nga uray sana kakapkapin ano. Tiyak narig na akurang ti dadakkel ko. Bayat ti panagdakkel ko. Gapukan ko ana. Ti magdar nga inakan ama. Kanayon nagpayapat paturugan hindi. Kanayon na nga iday-day yung ti paborito. Aging ka makaturuga. Daddy. Kaili ko na yan dahil tatayak mo. Kunagtumat ang makalipat ti panunot yun. Ngam saan ang makalipat ti puso yun kasamak. Naiturog kumatgayam dito'y abay ni Daddy. Daddy? Daddy, good morning. Aldawan. Saanan nga agang angas tiyamak. Daddy? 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 Yak laing pagarup. Amaudi gaya man amang ko. Di pa nagdayang mo, idirabi. Sige, Daddy.
Iturong mo pa lang. Hinanamon. Tamo ka na banugan ti pisikal abagim. Agyaman unay. Kadang iti pakalaglagipan. Gaimpatim kanyak. Ti kinasayaat mo anagandag. Amabalin ko to nga ipasa. Iti agbalin tumat a pamilyak. Ang yaman nagunay iti Diyos. Tasika tintin na anang panagkal kanyak. Ipatpatag ka unay. Daddy! Sapay ko ma, tagbalinag nasayaat. Akas ka na kayo. Ititulong tinabarswa. Aging ka, hindi maudi nga angas ko. Tapno agkita ng tumatlaang. Till we meet again, Daddy, Mommy. Dagiti Proverbio, Kapitulo 22, versikulo 6. Isurom ti ubing iti umno adalan, ket ura inton nataanganen, dinanto panawan. Taga Efeso, Kapitulo 6, versikulo 1, aginggay ti may kadwa. Da kayong anak, agtulnog kayo kadagiti, naganak kada kayo. Tadaytoy ti may parbang nga aramidon yo. Dayawam da amam ken inam, kunati umuna abilin, anapakuyugan iti kari. Pagsarmingan. Insurat ni Jovi Dupais para iti Lady L Channel. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.